Hello, hello. Mipite ho jouse jingkah pha. Jingkah pha imu sao Hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hello, hello, hello. Amen. Pathen vahchoi la, ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Hello. Keyboard lang ho ging hi e Thangboi. Hello, hello. Hello, hello. Ti chu phai, phai. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhatsa gol deite. Thangvah jol a khompi le baza. Eihin kou ding lhatsa gol deite. Gel jing in ni loupi. Lhasa temin um un la. Laltouna thenga ding dingin. Makaina tong cheu hite. Malaiya Noah dam lai nikho chu. Hallelujah. Amen. Lungsetna akihom e. Lungsetna akihom e. Chitin le namtin dingin. Phatthei phung chu pah uvin. Lal loupi chungnung ahi. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gam nom chang u. Thisan thengtah a eilhat jal u. Adei jouse hung uvin. Vangphat kihom pet ahi. Amen. Lut uvin gam nom a chu. Na chonset jouse pouvin. Ngaidam inte lungset in. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gam nom chang u. Thisan thengtah a eilhat jal u. Adei jouse hung uvin. Tepna gam chang dia gotsa. Sopi jammang kit dan lang. Kongda o chu ngai jingin. Kanan Pakai chu ahi. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gam nom chang u. Thisan thengtah a eilhat jal u. Hallelujah. Adei jouse hung uvin. Kipa ong ei ka jat a. Vah loupi ka mu phat in. Amen. Deitah in lung-ol eipen. Lhatna thisan ka chang ta. Chonse lunggenthei lengpa. Mipite ho jouse bonchan na ding khom u tin Pathen vahchoi khom u te. Chung van gam a ka in gotsa um. Chung van gam a ka in gotsa. Ana ngaito din Pakai jita. Ana ngaito din Pakai jita. Hatdamna gam nom a chu. Hatdamsa lungset te toh. Hoikhom a vahchoi la sa jing ding e. jouse. Phat jouse. Pakai apha. Pathen vahchoi in um jing tahen. Hamasan online a hung pang ho jouse hin, amun a hung kalsong nu le pa ho jouse, u le nao te ho jouse bonchauvin, nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna eipeuve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvahna vel vel in ipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona eilamkaipeh diu hi Pastor Seiboi hung hi ding ahin, Pathen vahchoi la sa ding hi nungah Chongneo le Nu Chongneo hi ding ahin, ajou tengle Nu Chongneo in asah masat le aban teng nungah Chongneo in asah jom pei dinga neigon diuvin kahin hetsah in. Taona itiem, phon masang Bible chang khat anin simdoh inge. John bung 4 chang 23 le 24 hin sim inge. Ahivangin phat ahung lhunge. Tu hi ahi, chutengle ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a hou ding ahi. Ijeh inem itile Pa chun chutobang ho bou chu ahou dinga ahol ahi. Pathen chu lhagao ahi, chule ahouten lhagao le thutah a hou ding mong ahi ati. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tu hi lhagao le thutah a ihou phat u chu ahin, hijeh chun inam pumpi uva Pakai kouna aw ijah soh kei uva, lungkhat le kingailutna neitah a inampiu hi Pathen tun thei dinga hinkho iman theina diuvin, inam pumpi uva dingin Pakai aw jalou lai ho ding jong avelin taona nanei kit u hitin. Chule hilai muna Pakai aw ijahna diuva amimanchah lhacha teni ahin, Khangdong Nek Robert ahin. Amaho mihem lunggel ho jouse jong thisah jinga, Pathen in anganse nau banga ngailutna neitah a, pontho tah le thohhat tah a pan alah jing theina diuvin jong taona naneipeh u hite. Hichenga tichun taona nei u hitin, taochaina hi Pastor Lamchan in neipeh u le kipa um inte, bonchauvin Pa henga taona nei tau hite. Lungset thim a kaibol thei, hatchungnung ka Pathen. Nachate tum le taona nasang jingin. Tuni khu in jong ni 1141 chan gei. Mi tijat kathum khom katao khom nau nangman eisanpeh a. Tuni khu hin atao ding jong aum tapoi tia umlou hela tao khom jing thei ding, kalson jing thei neikoi jal u nakom kipa thu kahin sei ahi. Tuni kakimanchat nau, thusei lasa ding nangman mangchan, kimanchat nau hun jouse, abul apat achai chan gei nangma lhagao neiumpi din, kataona ho neisanpeh ding kinemin hatchungnung Nazareth Jesu min a kahung tao ahi. Kipa umin tun Pathen vahchoi lasa dingin Nu Chongneo hung masa intin, banting le nungah Chongneo in ahin sah jom peipei dingin Pathen vahchoi lasahna phat amani ana peute. Pathen vahchoina dingin Nalut Teni ti la hin sang. Na thilbol ho. Pathen vahchoina dingin, Vanmou Van ti la chun sange. Chongneo le Nungah Chongneo a konin Pathen vahchoi la ngai tahtah ingailhauvin, amani jalin Pathen ithangvah uvin. Amani kipana vetsahna jong hintin, taona item eilahpeh diu Pastor Seiboi ilemnau jong hintin. Mipi jousen khutbeh hahbeh na beng u hite. Pathen phattheiboh chang pumin Pastor Seiboi phat ana pe tau hite. Ngailut umtah nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, nungah gollhang. Chuteng le online a hijongle tunia Pathen in eilungset nau le athupeh subulhit thei a mi jat dama eikoi jiuvin, amasapen pen in damna eipeu Pathen ithangvah uvin. Tunia Pakai maicham hin bel ho jouse, online a hen lang, mun dang dang a hijongle, alungthim honga, hiche langa lungthim do jing keiya, alungthim adona chung chuna, tunia atahsa, ahinkho aphat, chulai a hin pea, hung kalsong ho, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa min in ngailut salam kahin bol uve. Tulai hi World Cup lai hi ti chu hetsoh keiu ahin. Kum li dan sea lhung World Cup sunga champion hina dinga agam agama bolpeh them jouse kilhen lhah a bolpeh jing laitah chu ahin. 86 kum a chun World Cup hi kana vetna amasapen ana hin. Lou bol laitah, changphu khoh laitah, dalha a jana, tulai phat tabang mama ahin. Jan kitou khovah a, ahivanga natoh toh kikop ma ana ve lunglut tah a, ana ve khana chu kana pan ahin. Jan lah, tulai jeng in jong atamjo a imu chim lou i um diu katahsan in. Jan lah a kichemte ho jong chu vetnom um lheh jeng in. Ahivang chun tuni in neipan phat nan man de tile, yani Doctor Hegin thusei ho, chuteng le khulanga kona kahung masanga kalunggel kangaito ho hi hung kisukhom khom in. Jan lah chu kavet nom lheh vanga chu common room a ka inkoten aveuvin. Kei chu room langa kavet nom lheh vanga chu tunia i hung kimanchah ding ho hi lunggil tah a, World Cup ngol louva, World Cup ve thanop, kathanop dan chu kisei le topic khat lhing ding ahi na. Ahivanga tunia hi kavetna hile, Pathen in eipeh ho, eithupeh ho hi kavetna hile, kum li ding seh seh a championship ma dinga eikikou u hilou ahi. Khang 10 sunga aching pen ding, athem pen ding, ahaosa pen dinga Pathen eikou u ahin. Galkap ding sanga World Cup ding khohsah jo. A fans ho jeh a kina a, ahilouva hile sum le pai jat chom. Hiche lang thu ahi tuni a hi, hiche lang thu ahi tuni a hi hung kimanchah diu kahin deisah in, kimanchah diu kahin deisah in. Tunia taona a igeldoh diu le Pathen thu a taona ihung lutna diuva kahin deilhahsah chu ipi ham tile, Nehemiah taona ihung lutna diuva kahin deilhahsah chu ipi ham tile, Nehemiah bung 1 le bung 2 sung hi chomcha a iga vet diuvin, ivet khom diu kahin deisah in ahi. Bulpi sim tasa, sah phat dinga. Pathen in tu chunga jong eiho a ding hin taona kiti hi Pathen in tao khom ding Pathen eikou khom uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Galkap khom ding eikou leu, akap theilou kitam intin, lasa khom ding eikou leu, asa theilou kitam intin. Thusei dingin eikikou le, thusei theilou kitam inte. Alam dingin eikikou le, alam theilou kitam inte. Hinlah Pathen hingjing hatchungnung Pathen in, mitcho hon jong abol thei, elbai hon jong abol thei, tehsen jong abol thei, lengpan jong, sappan jong, achingin jong, athemin jong, chapang apenglha, apao thei a pat a, athi kon chan geiya, alaichat dotdot geiya bol thei chu taona hi ahi. Mi jouse bol thei bol dinga Pathen eideisah jiuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin ibolmo bol dingin Pathen eikou pouve ti hi khatna a igeldoh diuvin ikideisah uvin ahi. Ithuphon uva chun, nanampi diuva nataona tailou nahon bol thei ding imacha dang nanei pouve ati. Hiche laiya taokhom ho taona jal a Pathen hin inampiu ma ahin hei ding ahi. Ahin mahei ding hi tahsa le lhagao akopto a ahin hei got ahi. Hia chu tunia Pathen in nampi a dinga ibol thei pen u taona hi asangpen a alah a, tuni chan geiya itao thei jiuvin jong Pathen ithangvah uvin ahi. Mi tampi hin chulaiya hi gaothu nungjui ham tia gelgel nalai umin. Vision, kei khat, koiham khat in vision asei a, vision kijui jong ahipon. Khat in gao abol a, agao thusei chu kijui jong ahipon. Ahilou khat in idea hoitah a share a, hiche chu hoi le pha kisa kijui jong ahipon. Ahilou ahile Pathen in vannoi a dinga ahin peh tasa, vannoi pumpi a dinga peh, hiche Bible theng, mun hoi laitah, eiho a dinga context a kitoh laitah khat kisimdoh a, hichea kona chu nampi taona kikou jong ahipon. Tuna ibol pen tah u chu ipi ham tia ahile, Pathen amatah a lhagao a eihung vil u ahi. Koi vision kijui a, koi gao kijui ahipon. Amatah in a-o a eihung vil uva, kum 3 sung eivil uva, hichea chu kivaipoh ahiu ahin. Tunia hi sopi le naote ho, Nehemiah kageldoh tengle, janlhah chu ka imut vah thei jilou ahi. Kalungthim kakap kap jeng jin. Tuna jong thuphon hi ile ahile anom lheh jengin, nuina ngen le kipana ngen jeng chu ahi. Tuni hin chilang le ding chu aphatho nan, kalungthim a um tinten chu ipi ham tia ahile, eiho Pathen in nanam u machalna dinga hiche lai taona a hi angap ta ahile, tuna itaonau hi alu, athuh jep langa itao uva pha hilom ti hi kaseidoh nom e. Bible chang mun khat hin sim ta dinge. Nehemiah bung 1 sung chang 4na pan hin sim ta dinge. Hiche athusei ho hi kajahdoh phat in, kei jong kataovin, kakap paijin, ni sottah kalung hemhem jenge. Chuin kei jong an kangol ngol jengin, van Pathen angsunga katao tao jenge. Kataona kasei tai. Vo Pakai, van Pathen, loupi tah le tijat umtah Pathen, ama ngailua athupeh chengse nitte dinga kitepna nit jing jenga, long louhela lungset ji nahi. Nabilkol hin sungin lang namit teni hin hahsah temin, nasohpa keima tua nangma angsunga nasohte Israel chate dinga asun ajana kataova, nangma douva Israel chaten abol u hiche achonset jouseu kaphonpeh hi ngaitemin, adih mongin ken jong ka inkote jong kachonse tauve. Pathen in simnau phatthei boh piu hen. Tulai ahin, Nehemiah context a isei diu hihen lang hile, ihetsau ahin, amasan halkhat thumakai tabang kana seiyin, Israel te hi Pathen in theocracy tia vai ana homkhum u chu ahi. Avaihomkhum nau hi ana dei pouvin, leng ana kilhen uvin, chuche chu monarchy, theocratic monarchy, lengte toh Pathen le mihem direct a kihou, ana kivaihom nauva kona, leng hung kijep ma, leng toh Pathen toh Israel mite ana kipuikhom u. Phat khat lai in, lenggam khat chu lenggam ni hung kiso uvin. Lenggam ni hung kiso phat u chun, Pathen in leng, sah langa leng, lhang langa leng, amite, chuteng le Pathen vai ahin hom dan hi, hiti hin, ahung cheh chao tauvin ahile. Leng helou ahung tam, Pathen helou tam phat in agam u kaimang in um tan, soh le kol in kaimang in um tauvin ahi. Hia chu Assyria le Babylon thu jong ini phauvin. Hiche ahung kichai a chun Nehemiah phat na hin Pathen in Jerusalem sapha kit dingin ahin kou tan. Tuna eiho context a ilah nom u chu ipi ham tia ahile, Pathen in inampiu kitundoh ding chu chulai nangho taona jal ahi ati. Nehemiah kona ilahdoh nom u chu ipi ham tia ahile, Jerusalem kulpi suhchimsa sahphatna dinga hi aman ipi bol ham tile tao ahi. Taona kahin sim sunga chun ipi aboldoh um am tia ahile, kakap, kap, kap jenge ti chu. Tunia chulai a eihon ibol thei pen ijat le nam a itao sese lou, ikanau, imitlhiu chu ipi ithei u sopite ho. Pathen in tuna hiche laiya taona jal a kona nampi tundoh ding ti ahile, nomtah a ivahchoi uva Pathen ithangvah u chu aphanan, tunia hi alut thu jep ma. Tao hon inei pen u chu imitlhiu ahi. Pakai, nikho hijat, kum 1000 le ni 41 kitao ta ahi, ti dan a nampi hi chimlha lou lai ham ti hi kakigel teng le kakioimo ji chu kei. Jani Doctor Hegin in kabol thei pen kasam kahoi ahi ti chu. Na, a comfort zone chu adalhah chu. Tunia hong chulai itao uva, ivahchoi uva, hallelujah isam u chu aphanai. Ahile tunia hi abana ibol be thei u ipi ham. Niseh a taona hung chu aphanai. Tunia imitlhi uva Pathen ikou uva, He Pa, ipi ti hitam. Ni hijat katao tauvin, ipi ham a result, He Pa, tia Pathen idoh diu hi, tunia hi kalungthim a heavy tah a kalah ahi. Sopite ho. WhatsApp la, Facebook la, YouTube ho sem doldol a nampi kitungdoh ding hilou pi chu. Nehemiah hin ipi bol am, taova kap ahi. Nampi kitundoh na dinga tao ho kidem thei chu ipi ibol nau ham kit kahet thei lou ahi. Mi seikhel lailai ihol lele uva, mi sahkhel lailai ihol lele uva chu, nampi kitungdoh dinga ingaito ham? Ibol be uva ahile, thuphongpa toh ikito diu ahi sopite ho. Ito diu hi akihet jeh ahi, kipuna kisei hi. Tuchan geiya khangdoh theilouva hinkho iman u hi kagel le kapohnat e. Bol ding toh ding neilou kihilou ahi. Nampi a dinga, ijong iumna a kona hilang genthei tah a hung kihung ji. Ahivanga, nampi kitundoh dinga chu ipi bol ngai ham ti pa hi ihet theilou ham? Nehemiah hi ivet na hile, tao tao jin. Bung 2 lang khun jou lang len simdoh diu hi. Kap puma, tao tao jin. Anam mite, ka insung mite, Israel chate, achonset ne Pathen koma ngaidam athumpi. Tuna jong WhatsApp la ivet na, ahilou le, thil dang dang ho ivet na hile, inampi, ikidoi naisa hih lai uve sopite ho. Ilung u atah bet jeng nalai e. Tunia vang hi Pathen chu u te kati e. Pathen ivahchoi chu aphanai, tuna hi ilungsung ibohkeh diuva kadei e sopite ho. Ni 1000 val kitao ta iti dan a, houlha chu lungthim keh lou lai ham? Eiho na kikhol khamset na kalah ahi kei vangin. Achuti lou ahile Pathen tuni ka pastor hi nang ladoh in. Imacha phachom lou hi. Hilai pastor kia pastor ho kakou lut jou lou le. Phachom lou hi. Tunia hi sopi le naote ho. Minu khat nia, na minu chan khat in i taonau jal a hung thei louva adam thei a. Pastor khat nia, pastor adam thei a le, i kikhol kha mo e kati. Mipa khat hija, mipa kitao jinga, mipan chelanga adam theina alai ahile. Tunin Pathen koma kiphin u te kati. Mosi hinkho i vetna ahile. Mosi in alamkai hina, amite a ding hi ahechen in. Pakai. Israel nampi sunga jong kitoh chan hin Pathen ana hol ji pouvin, Mosi in ahechen in, Mosi Pathen amanchahna laitah hi Pathen anga ana polut in. Pakai, kamite achonsetnau hi nangaidam lou ding ahile, vana kamin jong notmang in ati. Israel te soh in kaimang in um uvin. Navahchoi la sauvin, tin atem uvin. Mi gama kasohchan nauva nangma la iti kasah diu ham? How can we sing the Lord's songs in a stranger land? Mite gama kagenthei nauva iti Pathen kavahchoi diu ham, ati. Tuna Pathen ivahchoi hi adihpoi kati ahipon. He Pa, chulai ni 1000 val kipah thu, hallelujah kasam uvin. Ipi ti dana gal aban bana um be be jeng ham? Alungtah um nalai jiu ahi. Alungtah ho lung kilhapna ding chu eiho khut a um ahi. Pakai, chutia kataonau ni 1000 val chu kitao ta a, kataonau hi nam pumpi aho khah lou lai ahile Pakai ipi ham kabol be diu, ipi ham Pathen dong ute kati. Niseh a vahchoi a Pathen thu isei chu aphanai. Pakai, tunia hi, tunin houlhacha ho sese hung kigel ute kati. Haosa hung pang kha um kigel ute. Minu mipa koi hijongle, tuna jong Pathen, hiche laiya kum, akum alhalutna ni 1000 val hung kitao ta a. Nangma lhacha hon atahsan thei lou ahile ipi ham? Pastor kahi lou ipi a phatchom ham Pakai lamang jengin. Imachan, imacha ding katipoi Pakai. Amite ho nangma o ajahna lou hi ahile ipi a phatchom ham? Title chu ipi a phatchom ham? Imacha phatchom lou ipi Pathen. Pathen koma kiselha diu kadeisah. World Vision founder Pastor Bob Pierce in ana sei chu, Let my heart be broken to break the heart of the Lord, ati chu. Vannoi leiset i vision a Pathen hahsa genthei ho hi isasah le Pathen kisasah ahi tia World Vision ana phutdoh pa chun ipi ana sei em tile, "Let my heart be broken to break the heart of the Lord," ati chu. Pakai lungchang sukeh thei khop in kalungchang keh jeng hen ati chu. Tuna Pathen lungchang ikhoi keh na diu hi Pathen eiho atao ho lungchang akeh ngai ahi sopite ho. Eiho jong ilut thuh jep diuvin ikitem nom uvin ahi. Tuna itao nau tha a kona hi Pathen in na atoh ji ahin. Hiche langa atahsan lou, adem thei uma, gal a tulum nalai le, it's a big challenge for us. Eiho a dinga kikhol khamset ahi. Jan hi Doctor Hegin in, thilsoh ding nisa van naveuvin, thilsoh ding nasei jin lhung ji hilou ham. Tulai thilsoh a kona itin het thei lou ham ti jan hi ngaitah in houlimna nei jin ahi. Tuna jong gal a tol, aban ban a peng, peng, peng jeng jong hi, eiho a dinga challenging hi chu sopite ho. Pathen ahung lou ho khut a khu akoi ahipon, atahsan lou ho khut a khu akoi ahipon. Hilai eiho atahsan ho khut a koi ahi. Itao nau jal a, meibol, muthim ho chu hung kiho ho ahin. Natao hat louva, nampi hinkho akhah vah louva ahile, gal dang jong pensah mo kahi ham ati hi. Hijeh chun tuna eiho atao mai mai a ihung pau hi, sopi le naote ho. Ikigel phat uva hiche sanga lut thuh jep a itao diu hi ikideisah u ahi. Ajeh chu ahung lou ho khut a um ahi tapon, eiho atao ho khut a um ahi. Kageldoh ji teng le kapohnat ji chu. Hijeh chun tunia hi ibol thei pen chu let my heart be broken. He Pa, tunia hi minu khat kahin chulai katao jingin, ahivangin ipi ti dan a kaminu chanpi jan ham khat in bazar sung iche le koima thuphon hepha jong umpon, gal hepha jong umpon. Ama nopsah neh le ama neh le chah kiholna chu hinkho jan khang geigei a kipei a. Inampiu gentheina jong hephalou, taona kimang jong hephalou, thuphon jong hephalou mi dimset jeng ivetna hile pohnat um ji ahi. Eiho ikikhop u chu aphanai, hijongle Pathen eikou hi nampi ahin, Pakai, tunia hi ipi ham He Pa, kaboldoh u hi pha hinam, ichan gei hinam? Vo Pakai, tunia hi hiche lai muna pastor tia kadin a, pastor tampi nangma o ja thei louva ahile, what benefit do I gain? Ipi phatchomna um am ka Pathen, tia Pathen koma ikiphin diu hi kadeisah ahi. Hichun tuhin gol khat in taona ana mang u hitin. Nampi anga Pathen, Pathen anga nampi a ding ngaidam ithum diu ahi. Pakai, kei lhinlel ji hinte. Mosi banga He Pa, kei lhinlel ji hinte. Katao dan kakhel hung ngai inte, tia hop lentah a, He Pa, nampi lhahsamna hi ngaidam ithum diu ahi sopite ho. Khat suhkhel jong chu, tunia eiho lhahsam ji jong hithei ahi. Chang at laiya no kichol thei nahi pouve ti hi Pathen hi. Tuna chang iha at louva, ichang at dan u jong hi, ikhut isuhgang louva, kilungset a at louva ahile, sopite, ichang at lou hi, ikiat, tampi kiatdoh lou diu ahi. Changpang sunga lutupna dinga mopo ho chu chang at ho chu ahitai. Lou hung kon lou ho khut a um lou ahi. Tuna niseh a lou kon eiho khut a um ahi. Pakai, nampi chang iti kahdoh jou diu ham Pakai, tiu hitin. Tunin eiho ding mangsen taona mang ute kati. Pastor hi le He Pa, ka pastor hina, evangelist hi le ka evangelist kahina hi. Pakai, hiche hi mi tampin phatchomna neilou ahile ipi a pang ding ham. Minu mipa, la lamkai, thusei vaibol a, ahilou ahile, nungah chapang hijongle Pakai. Tuna hi o, nang hichan gei phatthei neiboh hin, no, kum thum val kahin jui tauvin. Ahile, keiho seh seh hi Pakai, phat ihinam. Tunin Pakai, hoilai kaphah u hitam. Nampin tunia YouTube ma kikidem dem jeng nalai. WhatsApp lah ahilou vai le jat chom chom a nampi kinuisat nalai. WhatsApp ho jong kavet ngam lou, tama tam hita chu group ho jong hi. GMFDI hung kiphah popo le, in bon kive ngam lou hi Pathen iti thuh ding tam. Hiche ho kangaito ji teng le, Jesu Christa in cross a kikhetbeh lai a, He Pa, ngaidam in. Abol u ahet lou e ti banga. Tuna ihet lou u ahin. Nampi tungdoh ding pa eiho ingailu pau. Ipi dinga hiche lai a kibulphu ham ti hi. Houlhacha tampi jong hin ahethem thei pon. Vannoi a dinga kapeh thu, hiche jong hi keiman kapeh ahi, anti phat na. Tuna hi hangsan tah a Bible eipe pa mamau, cross a hung thi pa chu kei kahi, tia, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi, Alpha Omega kahi, Satan in asei thei lou ho ahin sei a, keima hiche kha che tia Pathen hung kiphon phat na hi, hiche lai a kiphong pa hi Pathen ahi ti pa hi, tuni chan geiya idinpiu ahi. Hilou sasa hin, hilai kiphong hi Satan ahi, Kopru pa ahi, gao ahi, memorize abol tho hi tia kisei pa hi. Tunin Pathen bon u te kati, sopite ho. Hia chu tampi seipong kate. Lunglut tah a, itao nilhum jongle tao dingin Pathen dong u te kati. He Pa, keiho vang kakipah tauve He Pa. Ahivangin kipah thei nailou ho hi ipi ti nangma hou sunga hung lut thei ding ham. Gal le tol a katoh tauvin, gal nina katoh vang hin, alungtah ho ivet na hile, alung u ahei chom gu nai sai pouvin. Atah cheh, atah cheh toh abang tan. Thuphon lang khat ivet kit na hile, gal jou kon hi tauve ati ahi. He Pa, tunin He Pa tin Pathen, ken jong a topic ding itaonau point jong kasei thei poi. Pathen eipeh peh uvin tao phat u te ti hi kadeisah ahi. Pathen koma kiphin u te kati hi. Nehemiah in Israel chate kajat kanam a dingin tia ngaidam athum ahi. Nasuhte ding ati hin. Tuna eiho, Nehemiah in bon Israel mite Pathen nasuhte, suhkhelna ngaidam in tia tao thei ahile. Tuna eiho asuhte jong ihi pouvin, achate ihiu ahi. Achate chu Pathen anga ikitom uva ahile, Pathen in Nehemiah lungthim sunga ataona asana, Jerusalem nikho 52 sunga ban atundoh thei ahile. Eiho asuhte a kikou jong hilou, Pathen kachate, kangailut kachate tia Pathen in eilailah tah uva ahile, tuna ipa koma itao uva ahile Pathen in ibola inam u hi sudam lou a koi ding ham ti pa hi, hiche pa chu tahsan a chu itao diu kadeisah ahi. Anung langa hon ijah thei nauva. Hijeh chun tuni sopi le naote ho, eima hin dinmun in, houlhacha ho sese jong lungset tah in langa hung dingdoh uvin lang. Taona lamkai ho hijongle langa hung dingdoh thei vo ti langa hin. Pakai koma kisurrender lou te. Pastor Mangboi in taochaina nei ding ahi o. Pastor sese le langa pate ho sese jong, ihinau ikisonpipi uvin imacha napang poi, Pathen. Nangma lhacha kahin, evangelist na katongin, Pathen na katongin, ahivangin Pakai, nangma lhacha hina kaneija, ahivanga Pakai, tunia hi mite hon kataona asan thei louva, nangin kamite ho lungtah chunga na natoh lou ding ahile Pakai, ka pastor hina jong lamang tan, evangelist kahi jong lamang tan tiu, ipi a pang ding ham? Title a ikijih uva idinpipi uva Pathen in, ikou Pathen o, ikoudoh thei lou nau ahi bep ma ahile, He Pa, Mosi bang kisurrender lou te kati. Nehemiah bangin kisurrender lou te. Pakai kachonse tauve tiu te. Ihina ikisonpi uva tunia hi, o, aseithem ding ikitet uva ipi phachom dam. Ahung ding hon, o, ajahna lou ahile, Neltah thu kasei a ipi phachom dem sopite ho. Huhdoh dinga lomchangte ho khu kihuhdoh theilouva ahile, tunia chulai vahchoi vahchoi hi, Hepa, vahchoi jong aphanai. Ahung dinga lomchangte ho hi Pakai, neipeuvin tia hi tuna hi Pathen anga kisurrender a taokhom dingin ibonchan tao hitin, Pastor Mangboi in taochaina ahin nei ding. Kino louhelin Pathen bon mong mong utin, Pathen koma eima hina thei chin, Pathen achate hijin achate Pathen koma kitom utin, kiphin utin. Hingjing ka Pa theng, ka Pathen, nangin mi asanga simla upa 70 na lhengdoh in, Israel chate jouse masanga vaihom dingin nangman ka pu Mosi te ho na lhengin, vaipo dingin ka pu Gideon te ho nangman na lhengin, na min ka thangvah uvin ahi. Hiche bang banga tunia keiho Kuki chate jong Pakai nangma hou kahi nauva, mipi sanga masa ding, mipi sanga khutdom ding nangman nei lhen nau kachan jal uvin, na min loupi sangtah ka thangvah uvin ahi. Hiche ho jouse lah nasa kei jong Pakai, themna chihna kanei pon, hetna kanei pon, keima imacha lou jongleng Pakai nangma in kadah sasa a, kasei nom lou sasa nangman nei lhen a, nagam a dinga vaikon thei le kelngoi singtu nangman nei lhen jal in na min loupi sangtah ka thangvah in ahi. Tuna kalson khompi Pakai, Pastor, Reverend, Evangelist Pakai, thalhenga kalsong ding ho jouse Pakai, nangma lhen hijongle Pakai Hepa, imacha tongdoh louva, nangma ngansena bangtah Pakai lolhing lou kahi sang uvin tunin Pakai, keiho jeh a nagam kitol thei louva um a, nalhachate keiho jeh a Pakai, kelngoi chin tum lou a um sangin, tunin kanam sung uva Pakai nalhachate jouse tha neisem thah diuvin nachate nakoma katao jo uvin ahi. Neisep chil uvin Pakai, keiho jeh a, nalhachate jeh a kanam genthei nau kile louva kaum sang uvin, Pakai kapu Mosi in hinna lekhabua kahinnau minthai bang jing ati bangin Pakai tunin nalhachate keiho jong nanga taovin kipen nakoma katao uvin ahi. Pakai, nangma lengna toh anom pon, nanga vaikon hahsan hijongle ka Pathen Hepa, chulai tahsanna lai muna kona kalsonga, chulai muna kona Pastor, Reverend jat chom chom Pakai, midang sanga kamu le midang sanga lolhinna nangman neipeh ho jong Pakai, hatna thah thah nangman neipeh jing diuvin nakoma katao uvin ahi. Tunia ka Pathen, nalungsetna jal a Pakai Hepa, nalhachapu mangcha a, nalhacha natong ho athah tah katoh mun ho le neingansena ho lolhing tah tong jom jing thei le Pakai neingansena ho hatah Pakai molso thei dingin hatna nangman neipeuvin tia, hiche jouse dinga chu hatchungnung pen ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Kipa umin. Golkhat ni che kit utin. Ni Nengbul Pathen vahchoi la sa dingin kahin kouvin. Aman ahin sah chai tengle aban khatvei taogol khat iman kit diu hintin, tuni Nengbul Pathen vahchoi la sa dingin kahin kouve. Kakipah e. Pathen in kum 2023 a pat na damsel a eisin a, tun geiya hiche lai hun a, Hiche lai mun a, Pathen vahchoi kasah nom, Pathen in ken kihoisahna le kingahsahna kasah dei pon. Pathen in san iti chabang khat in ka um um jing in. Hiche hi Jesu min a kan sah ding ahin. Vakhu bangin leng thei leng ti chu vangam ngaina la ahitai. Hitichun leiset a hin thuhoi thupha la kida tapon, hin nopna mong mong aum tapon. Hijeh chun, hiche la chu kan sah ding ahi, in lhapi u boi. Pengbul jal in Pathen i thangvah uve, khut be piu te. A kum u i vet le, lim u i vet le, te siu ahi tan. Ahivanga, chulai kipah tah in sah ho chu, ahung dindoh pau, alungthim u, alunggel, akigotna pau jal le Pathen i thangvah uve. Aban, taona gol khat ni chi kit u hitin. Nehemiah bung 2 hi vetna hile, hijeh chun jan laiya kahung kile kit, kahung kile kit in, phaicham lam kahin hon, ahivangin, pal ho chu kahin khol phei jin ahi. Hiti hin kahung kinungle kit in, phaicham kelkot phunga kahung in, kahung kile tai. Hichea hin vaibola pang ho chun, hoilam che hi, kahi hija, chule ipi kagabol ham ti ahedoh pouve. Chule keima jong Juda mite hiu hen lang, thempu ho hijongleu, milen milal ho hiu hen, vaibol thunei ho a pang ho hile hiche natonga pang ho, pang ding midang dang ho geiya chu kaseipeh lou lai hi, kaseipeh lou lai hel ahiuve. Chulai gasimdoh nau chu Nehemiah hin Susa khopia uma, Persia lengpa Jehoiada mapanga, apohnat behseh jeh a chu Jerusalem sapha dinga hung kigong ahin. Ahung kigot phat na hin aban lang chu ivetna hile, gan sakol ham khat na touva hi khopi chim lai a, jan lai a khol le. Khopi sung ani gem tah dan chu, kei touna gancha tailou, gancha dang aumpoi ti jong chu aseina imu diu ahi. Hiche lai ahin, tua in simdoh nau chun, sahphat ding hi kagavet lai ahin, sapha khom dinga lamkai kachan khompi ho, thempu ho hihen lang, Juda mite hihen lang, natong dinga kakilhon lutpi ho hijongle, hoiya che kahi chu ahepouve ti chu. Aloi atoh khompi ho imut nom laitah a Nehemiah in midang sanga hin bol chu ipi ham tile, hoilai lai chim ham tia aman hin agakhol chu. Sakol a che thei nalai sea che a, sakol lut thei nalou lai kenga kache nalai ati. Asung chu simchai ahile. Tuna jong nam lamkai te ho hi, eiho WhatsApp lah thil dang danga iboi laitah uva jong mi ijat ham khat hin, jan imu mo a, tou mo a, ding mo a, nampi khankho ding gel a lamkai tampi um ahi ti jong hi igeldoh diu ahi. Thuphon mun khat mun ni in simin kating. Tuchung Thuphon bung, verse 24 na hin. Ngaiuvin. Tahsa nathum ho keiman pe nange. Ahin, nalhagao u neipe masa uvin ti. Pathen tahsa nathum ho nape nauvinge. Ahin lhagao a keima, nalhagao neipe masa uvin ti. Pathen Israel nam ani lhenna hi, tahsa lhenna, chuteng le lhagao natong dinga, tahsa lhen phatthei boh masa a, lhagao a next a dinga ani gon ahi. Tuna eiho in lhennau hi, lhagao a hung kipan a, lhagao neipe masa uvin, tahsa jong natung nauvinge ti. Kala la jong kana sei jingin, Pathen in lhagao phattheina kiti hin tahsa jong a cover ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Tuna ilhagao hi Pathen ipeh poupou uva ahile, Pathen in vangam ilhut diu sehseh chu hipon, leiset jenga jong phattheina boh uvinge ti ahi. Hijeh a chu Pathen in tahsa nathum u jong chu nape nauvinge, ahinla amasatah in nalhagao u neipe masa uvin ati. Aban chu vet kit na ahile, hiche ho chu nangho nam mite nabonchauvin, keiman kadeipen chu hiche chu ahibouve. Pathen in inam pumpi uva eiho dinga eideipeh u chu, Eiho chunga thilpha ahin bol theina dinga Pathen eideipi masa u chu, ivamang louna diu le phattheina bulhingset, abul langa kasei banga, ngailutna bulhingset a hung vaikun pa Pathen chun, bulhingset a phatthei ikilah theina diuva, aman eideisah u chu nalhagao u nahin pe masa uvin, hichu nanam pumpi diuva kadeisah ahi ti. Akilom phat ahitapoi ti. Tua inampi dinmun u hi akilom lom ibol laitah u hi chu. Isei ho akilom huh huh na, ahivang atah hilou ati na chu Pathen hin. Tuchan geiya nandinpi u atamjo hi akilom ahi ti chu. Hichu akilom lom bol ho chu Pathen in nalhagao neipeuvin ati chu, Pathen lhagao ipeh lou lai jeh uva chu, akilom tho hinkhoa chu ivaitham nalai u ahi. Mitmua akilom maimai ho dingin phat aum tapoi. Ajeh chu tu hi chang at lai tah, chang at lai a gakinalsah le a, bazar lang gache le a, gakholjin le a, natoh ding donlouva um, hinkho man phat ahipoi tin ahi. Kinalsahna ding phat, akilom lom bol phat ahipoi. Mitmua kilom maimai ho bolna dingin phat aum tapoi. Kasei chu le chang at lai a chu. Min jan a imut jongle kithoudoh a, tujan go ju da hei mo, jing ju kha da ham, aju le iti da ham. Aju lou le tha tip bia at loi loi a. Kum khat hin toh chu, ni khat ni ni sunga jong, go le dai ja jong, ichang galu chu kitup lou thei, ni khat ni ni a jong kitup thei. Hia chu eiho a dinga hi Pathen akhang akhang a, leiset kisem masanga kona nangho vil dinga kahin thilgon pa chu Pathen in tu chunga eivil phat uva, aga luhkhom dinga eiho hi chang at lai tabang ahi ti. Imitlhi a chang iha at u ngai ahi sopite ho. Ahoija kijep phat ahi tapoi. Mihem vetna polama ajep, kijep hoiya, ahoi hoiya kijep phat ahipoi. Kithupi sah phat ahipoi. Kei hi chuche kha chuche kahi tia, kithupi sah phat hilou ahi. Sei banga chu, chelanga pastor, evangelist, houlhacha, minu mipa haosa, nam lamkai kitam a chu. Pakai, hiche kajat kanam mite ho hijat huhdoh lou lai a um a, kum thum val kiphong ta a, mite hon Satan ati thei nalai ahile. Pakai, aja ho keiho mitmo, keiho lhahsam nahinte. Pakai, kalhahsamna kalhinlelna um ham, tia ikikhol phat u ahi. Thungai tahtah isei uva aphanai. Thuloupi tahtah isei u aphanai. Hijongle thusei ho chun nampi chang at chu iha atdoh louva ahile, sopite, Pathen kipana le eiho kipana, nampi Pathen in akouna pa chu full meaning, Israel te jong 100% alolhin lou tabanga, eiho a jong injo tengle ijat ham khat eiho lhahsam jeh in Pathen in alondoh ding dol, longdoh louvin um kha dem ti pa chu the big question hi ahi. Abraham in maicham nasem in, maicham nasemna a chun ani lulu tan ahile, amaicham semna muthangte hon ani ne tan ahile, nampi in ijat ham khat lhahsamna Bible a imu uvin. Tuna jong nomsa a ibol chu ibolnau chu, maicham a Pathen ibelnau chu, Pathen eiseiphatnau chu, hijongle eiho ikiloupisah u ham, ikithupisah u ham, ikipalan kah u ham, ahilou ilungnop katlan kah uva jong mi ijat ham khat lhagao mang thei ahi. Hichu nampi a dinga lhahsamna hithei ahi. Hia chu kithupisah phat ahitapoi, leng le lal kichu phat ahipoi, lit le lal kichu phat ahipoi, lhagao a thutah a kacha. Tuna Pathen in kacha tia ahile, He Pa, kanam chankhompi teu atahsan lou ho ibati ding tah ong, He Pa, itia Pathen, itao, itao, ikaka jeng ding. Hila kajah nom chu, kangai nom chu ipi ham Nehemiah in kakap kap jenge ti chu Pathen koma. Pathen koma kah hi tunga kitung hi chu sopite. Eimitmo louva jong mi a dinga kah ding tin hi chu Nehemiah in. Tuna eiho nam sunga tahsan ho ding aphanai. Atahsan lou ho dinga ikah, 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 ikaka jeng diu chu Pathen in tuna eiseipeh nom u ahi. Akilom lom a, ahoi hoi a, apha apha, lit le lal kichuna phat hilou hi sopite. Chang at lai hi bouve, tu hi eiho dinga. Pakai, ka hinkho dalhang kating, chang at in chinge ta. Pathen koma i kiphin a, Pathen koma hilai tao seh seh hilouva, bol thei thei i bol ding hi, Pathen eideisah u ahi. Aban chu gave kit ute, ka insung in lhunkhum phat u ahitai ti chu. Ka cha, lhagao a thutah a ka cha nahin nabang tah uva, ka angsung nahin jut uva, ka angsung nahin lokhum phat u ahitai ti chu. Hichea hi kijih hin, ka puma sei ahi ti chu. Eihon ijah lou, chulanga Pathen lhachapun ahin sei chu. Ka puma sei chu chi, tua kahin simlhah asei lai. Nehemiah in asei banga, He Pa, amite a kap kap in ka kap kap jenge ti chu taona a. Nam sempha ding mi chun mi adem dem lou ahi. Nam sempha ding mi chu Pathen anga kap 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 jeng ahi. I sumil lou diu ahi. Mi tampin Pu PC nasatah in adem in. Thuphon masa langa chun na nam pumpiu taona sanga ama lhilonna hi nasa jo ahi ti chu. Hilai a mi asang aja i taonau sanga ka mipa taona anasa jo ahi ti chu Pathen thuphon a chu. Hiche chun nampi tungdoh ding kiti chu mitlhi a tundoh ding tina chu sopite. Chi kitenna hi naisai poi. Bolthei kitenna hi naisai poi. I nampiu kitundohna ding hi mitlhi ahi bouve. Tuna hiche kahin simlhah jong hi kap puma Hingjing Hatchungnung Pathen in hiche asim lai kap hi chu. Verse 25 na chun isim leu chun alhun teng le kap puma asei hi chu chi. Tu hi kihoithosah phat ahipoi. Tu hi kilitsah phat ahipoi, lit le lal kichu phat ahipoi. Lhagao a thutah ka chate, ka angsung nahin jut uva, ka angsunga nalhunkhum phat u ahitai ti chu. Pathen hin lhagao mangdoha vel akapi chu. Bible sunga Pathen Jesu Christa akana hi tamlou ahi. Tu chunga thuphon a Pathen kap puma sei hi tama tam hi chu. Ka lhagao mang ding atam e, tani kap pe ta chu. Pathen action hoi hoi imu ji pouvin. Hijeh chun nampi tundohna dinga sopite, lhia itundoh diu ahi bouve. Eiho jong kavet le i dry tau chu. Kavet le kapohna chu atao ho. Ken atao lou ho kabuipi lou pi. Hilai a tao ho, mitlhi long puma la sah diu. Tuni vahchoi le kisa chu nom kasa chu. Na, mitlhi long puma, imitlhi pe thei chu, itao sese hilou chun la. Atao ho chu mitlhi ape ji chu. Tuna inampiu kitunna ding hi mitlhi ahi bouve. Jerusalem kisah phatna dinga chu Nehemiah in mitlhin kakap, kap, kakap jing e ti chu. O Israel mite, nachate hi kachonse tauve Hepa, nei ngaidam in tia nampi ngaidam athum chu. Tunia hung theilou ho, ngaidam ithum u diu. Hepa, itiuva. Kana, mitlhi a bou nampi tundoh diu hi sopite. Tuna mitlhi hahsel lou le, iche niu ilampi u sao di chu. Kum 3 hung val ta, Pathen in ipi abol nom ham. Eiho pulse, eiho sou hi Pathen avet hi bou chu. Hepa, tunin nang kangai tauve Hepa. Itiuva, Pathen, force in la kaseipi thei pouvin. Hilai ni 1000 val katao tauvin kasei tauvin ipi tia ahile. Mi tampin adem nalai hi doh, Hepa. Ipi kabol diu hitam tia Pathen idoh diu chu. Kei jong bol ding kahet talou chu. Taona point lheh ding dan jong hi hah ta chu la. Ani sia Hepa, ipi point a katao diu hita ong ta. Tujan struggle kahi chu. Pakai, taona point neo neipe tauvin tia ithum lou le, ken taona point neo kahet ta. Imin phah lou le khat cham talou na. Ahile Hepa, neipe ho le katao tauvin. Elijah taona chu kageldoh ji chu. Kum 3 le lha 6, go ju talou. Taona man ta chu la. Vei sagi jen taova. Asopa ja gave temo. Meibol. Hung kium lou ham go ju na ding atia. Atao chan sia. A result ahol peh chu la. Tuna jong Hepa, ni 1000 katao tauve tia, ani khui kipapi uva. A result hoilang ham. Ipi ti dan a gal um um nalai ham sopite. Gal hi athip thei hita chu. Atahsan lou i ngoh jong chu i thouna chu ahivang i ho ahiu chu. Pakai, ka tao tauvin, ipi ti le gal um thei nalai ham. Atao ho jong i kikhol lou le, gal abana hung peng nalai ding chu. Ahung lou ho hung na thei dinga chu eiho mopohna chu Pathen in. Tunin ahung lou ho ha ngoh pou te. Eiho kiha khol u ngai hi sopite. Pathen in vahchoi u chu apha nai, hijongle Pakai, amahon ja thei lou chu la. Natong tang, alungthim a natong tang. Alungchang u song ham. Tuna i dem ho lungchang song khat cha um lou pi chu. Song a kisem lou hile Pathen, alungchang sukel lang. Tahsan sah tang ta tuna i kitom u ngai chu la. Ol ol a i kidip uva. I kidei uva ipi phachom dem sopite. Tua vang pohkeh phat hi. Ka angsung nalut uva, ka angsunga nakiloikhom phat u ahitai. Keiman van le leiset sempa, nathisan u, natahsa u, tibah, nathisan u, natahsa uva, natahsa u, tibah a, lonsah a hinna hupi a nahinsah pau, na Pathen u, keima kahi. Tuna natahsa uva um thisan, natahsa uva lonsah a hinna huhhing, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ti chu. Tuna eiho Adam ho hen la eiho jongle, itahsa uva hi thisan um ahi. Thisan um pa, lonsah pa chu thisan hi circulate ahilou va ahile, mihem chu kithi hi chu. Thisan lhom jeh, tam jeh hilou, thisan um jongle circulate chu umlou tengle kithi ding ta chu. Natahsa uva nathisan u um chu, natahsa phe uva lonsah a hinna hu napeh uva, tuni chan geiya hinna napeh u, hingjing hatchung na Pathen u kahi ti chu. Tuna hinna hu vahchoi la isah thei u, hila tao thei, thusei thei um pau hi, Pathen isung uva, itahsa uva thisan le tahsa phe a thajung hoa Pathen in vai ahom lou hihen lang le, ithi diu ta chu. Doctor jah a kihing ding le, athi ding ho doctor hon asuhdam ding. Thisan vat jeh a, thisan umlou a thi ding hile, thisan nei puma ahat lai thei lou ding chu. Tuna tahsa a thisan lensah a, lonsah a hinna neipa chu hu, hinna hu napeh u chu kei kahi ti chu Pathen hin. Achuti ahile natahsa a thisan lhaisah pa chun, ahin lhaisah lou ni le, ipi kiti, ipi ti ding ta. Leiset natahsa u that thei kahi ti nahi. Hen vam. 33 na hin ga ve leu hen. Tun nangho lah a nanam miteu, keima vilna tahsan louva eichutpha go ho, keiman kalah lhah a kachutpha ding atam e ti chu. Keima eichutpha kigo nanam sung uva, eichutpha go ho kachutpha ding mi atam e ti chu. Warning hita chu. Jao hen lang, ja hiu hen lang, video su sem, to sem tho jongle, miching nahiuva, hinna hu Pathen apeh mangcha them nahiuva ahile, hiche langa warning hi, GMFDI a kona warning hilou pi. Hingjing hatchungnung Pathen, kum 3 sunga lailunga hung kiphong pan, neichonpha go hiuvin ati hi. Tuna keihon kasei son u hi. Hiche lai demna nati pau hi, hingjing hatchungnung Pathen demkha hiu ahi. Nachonpha thei. Pathen kidemkha hiu hi, sopite. Keima chonpha ding, kathupha, kathuphon chonpha ding kigo ho hi, kachutpha ding atam e ti chu. Kum 3 sung hita, kichai doh le tia ngahlel ho chu. Nei nikho kichai ding ngahlel tobang nahi bouve, sopite. Threaten hilou ahi, it's a warning. Ken kasei hipoi, khat in asei hipoi, hingjing hatchungnung Pathen akiphong pan asei hi. Hichu ikingapchat uva ahile, eima thu hitai. Kachutpha ding atam e, hung pullha diu ahi ti chu. Aphat jong asei kit ta chu. Hung pulvah tauvinte ti chu. Hung pullha diu ahi tia mo ngah lou pi chu. Vah ding, hung vah. pul lha tauvinte tina lai. Ipi lampi a pul ding kahepoi. Thina jong hithei, ahilouva le dammona jong hithei, ahiloule chihna le themna anei ho jong hithei, Pathen in aman talou jong hithei. Apul lhah diu chu a reason tam ve ta. Ken kasei seng jou poi. Maybe different reasons. Pathen in apul lhahna diu chu na, Pathen in adinpi louva, Saul banga leng hi nalai, alhagao in adalhah a, melmate anga ahin kichai ding na. Paul jong, Saul jong chu Pathen in adalhah anom lou pi chu la. Leng hi nalai chu la adalhah nunga jong. Pathen thaonoi channa jong Pathen in adalhah nung jong um thei nalai. Without the Spirit of God, Pathen lhagao jao louva hinkho kimang thei chu. Gop lhahna ding, pul lhahna ding atama tam hi ajeh. Hiche keiya kona hiche o kavil sunga hiche ngaidamna thupha amaho chunga hiche kalhagao thaonu chu keiman avela kanu talou ding ahi. Pathen thaonuna chang, Pathen amanchah tahtah tampi ana um chu. Kamanchah kathaonu ti chu Pathen in atun jong um chu. Alungtah lah ahi. Ahivang kathuphon sunga ngaidamna o Pathen ahin bel diu chu seina chu. Achuti loule kathaonu avel nu taponge ti ahile chun, lhagao thaonuna pa, lhagao matna ding, ahilou Pathen na atohna ding pa chu limitation ijat ham khat chu Pathen in judgment abol ta chu. Hivang chu eihon aning kahe tapouve na. Pathen asei pa chu hi ahin. 33 na chu, kavil phat sunga ngaidamna o cheng kajah loule, achung uva kalhagao thao kinu chu kajah talou ding ahi. Thuphon kichai doh loi loi iti vang uva, o, thuphon phat kum ijat ache ding kahe thempoi, koiman hepouve. Hiche sunga hi ngaidamna o cheng kajah louva ahile achung uva kalhagao thao kinu ti chu, chu kajah talou ding ahi. Nangho nam mite kei dingin imacha kham kangaipon. Nangho sanga lenjo le chingjo le hatjo nam keiman kakoi hilou ham? Nangho chihna lam, themna lam, boltheina lama sanga lenjo, loupijo um hilou ham ati. Pathen in itichan kanga ding ham tina ahi. How long should I wait? Ichan kanga a, keima kiphon sunga hi ichan kanga ding ham? Pathen ichan gei hung kiphon ding eihon ihet lou u ahi. Hiche sunga chu kathaonu ho Pathen in single out ahin bol ahi. Alhachate ho, kathaonu ho ti chu lam chom choma nam lamkai a anu loi um intin, haosa gam nga a anu loi um intin, lhagao man dinga anu loi um ding ahi. Pathen athaonu ati hi tahsa lhagao hi phat na chu, haosa upa anu loi um, atun loi um intin, nam lamkai lentah tah atun loi um intin, houlhacha lhagao man dinga atun loi um ding. Lam chom choma Pathen eitun nau, nampi a dinga atun nau, itun nau tampi um ding ahin, hiche hoa chu keiman kaman talou ding ahi, ati ahi. Aban hi kisim be henlang le phat hung lhing ding tan, achaina dingin 41 hin sim tange. Ahin achung lang hin tampi hi tunia relevance tampi um in. Ahin atop ni hung um ding ahi, ati ahi. Agei henan sei leu hen. Ahin atop ni hung um ding ahi. Natoh ga cheh u, nahin kineh uva, nahin kilokhom diu ahi. Toh ga cheh kiti apha tupan apha kilo ding, ase tupan ase kilo ding, atopna hung um ding ahi. Veuvin ati. Khatvei a veuvin ti ti ngai le, abana hung kisei ding hi, nakhang, lhagao nakhang hong in lang, nalungthim hong in lang ngai jin. Veuvin, hiche nikho chu anai je ati. Pathen in thutanna ahin bolna thil jouse ahin lahmang na ding nikho hi anai je ati chu. Atao ho jong thase pou hite, Pathen in achai ni, atop ni anai tai ati chu. Tunia ahung kichai teng le, akichai nunga itao itao va ipi phachom ding ham? Thi nia kivahchoi choi a ipi phachom ding ham. Hinlai a i kivahchoi, i kingailut, i kilungset bou chu kibol kha ahi. Anai je, anai je tun. Tun nui jin natin, nati chu. Mi seikhel lou le le a nui nui uvin natin. Eu eu uvin natin. Tuin nakhalah thei, tuin nakhalah thei chan in euvin. Tun nakhalah thei chan in euvin ati. Thuhilpan asei chu le na, o, khangdong, nache nom nom che, navet nom nom ve, naneh nom nom ve, amavang ati. I nu i pa ten, kakou le ana kichem chem tang a, anti kho. Ngah ding hita chu. Ana kichem chem o, kan kou kou a na, ana kichem chem ta, anti kho. Akibol be le, mal hita chu. O khangdong, navet nom nom ven, ati chu. Tuin nakhalah thei je, nakhalah thei chan in euvin. Nakhuisat ni le keiman nuijatna a, totna a, kahin lha a, kahin lha nikho le, navet le, navetna lang lang dong intin, napanpi ding umlouva, akiuseh a, naum ding ahi, ati chu. Tunin vang, i eu thei uve, WhatsApp group kalut ngam louna tam chu. Kidemna ho kave jin, jat dang nam dang kidem chu aphanai. Hiche lai a thu kiphong pa, hilai thusei lasa ho, Pu PS ho le, Pathen lhachate ho, hung kidem ho kavet ji teng le. Pathen, ngaidam in ti tailou dang kahet lou. Eu eu ve, Pathen in. Van navet le hung dong ding, navetna jouse hung dong ding ahi ti. Anai tai ti chu, chi chu. Hia chu veuvin. Hiche kavilna atopna jong anai tai. Nangma, nangma toga, nakisan ding ahi. Tuna thilpha ibol a niseh a ni 1000 val hunga toga, san ding nikho anai tai. A eu eu ho jong, na eu eu chu, nangma mama nan kilu ding, toga nakisan ding mama anai tai ti hi sopi. Atahsan lou hon jong, ngaipha uvin. Ni 1000 val kisam phong ta a, tonnopna nanei nalai a, nadei dei a hinkho naman nalai le, iba ilo diu ham. Avel, avel a kisei hitai. Hiche nikho chu anai je, ati. Tuni kihoulimnau hichan chu hisau hitin, kiseinau Pathen phattheiboh hen lang. Nampi a dinga chainan, chomchan. Nehemiah in asei banga, nam lamkai ho dinga atumben taona mang ute. He Pa, nam lamkai te ho jong hi, o, WhatsApp ma, call a, thil dang dang a. Chena ding um tadin la, Pathen ati hi a chu, chena Pathen avon a. Nehemiah banga Pathen in, o, ipi ti kibol le pha ding ham tia, jan imu mo, sun imu mo um nam lamkai te ho, hou lamkai te ho, adang dang te ho, tunia nampi a dinga alunggel angaito, phutna pang ho, nam lamkai ho ding taona mang utin, achaina hi Pastor Thenmang in, Evangelist Thenmang in, in chaipiu le tunia dinga achaina hung hitante. Ngailutna dim Pakai Pathen, kakipah uve. Tuni jong nangin Pakai nagin a lhacha pu namangcha in, He Pa, kanam pumpi uva nang neikouna ho, neisolna ho, mopohna kanei ho, Pakai Pathen nangin nalhacha pu a kona nangman Pakai Pathen namanchah a, Pakai Pathen hung kikhandoh thei dinga neikoi tah jeh uvin nakom kipa thu kasei uvin ahi. Ipi jeh a nangma kom kakile thei lou ham, kachonnau, kathilbol dihlou jeh u ahi. Hichun hung kile a nangma koma chonse kisih thei ding kanam pumpiu Pakai nangin neihoupi uvin tia kakikhen nung teng jongle Pakai nangin lhagao a nangman neiumpi diu ngaichan, Nazareth Jesu Christa min in nakom katao u ahi. Amen. Nilhah taokhomna hi pung 7 a kipan ding ahin, ajao ding lom, mi jouse pang talou ding ahin, message hung kipe ahin, WhatsApp message ana ve leu hen, ajao dinga lom ho bou akiminphah in, amaho chengse bou chu jao ding ahin, amilip taona hile sun itaonau hi nangansei diu ahitan, mi jouse nomchan pan vang chu um talou ding ahin, program detail chu WhatsApp a hung kithot ding, nilhah taokhomna.